In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Nel nome del Padre, e del Hijo, e dello Spirito Santo. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर। Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. 아멘. 성부와 성자와 성령의 이름으로. 아멘. പിതാവിന്റെയും പുത്രന്റെയും പരിശുദ്ധാത്മാവിന്റെയും നാമത്തിൽ. Amen. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. 아멘. 성부와 성자와 성령의 이름으로. 父と子と聖霊の皆によって。因父、及子、及圣神之名。阿门。بسم الآب والابن والروح القدس إلى الأبد. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. പിതാവിന്റെയും പുത്രന്റെയും പരിശുദ്ധാത്മാവിന്റെയും നാമത്തിൽ. ആമേൻ. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Ementatit et birit et spiritit saint. Ananor, je wordt ho, je wordt kuinser ho. Amen. Dalam nama Bapa dan Putera dan Roh Kudus. Amen. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. I Syna i Ducha Svetoga. W imię Ojca i Syna i Świętego Ducha. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Svatého. Amen. Meno Očeta in Syna in Svetega Ducha. Mir z vami. En el nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amen. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. בשם האב והבן ורוח הקודש אלוהים אחד. आप सभी लोगों को यीशु पिता और पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर. In de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. I Faderens och Sonens och den helige Andes namn. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh.เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต W imieniu Ojca i Syna i Ducha Svatého. Padar vaul ve kutsal ruchuna dana.
Pitta, ani Putra, ani Pavitra Atma Nauma. Amen. Bap ate beti ate rupag denaute. Amen. Ata oğul ve mügedes ruhun adıyla. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин.